أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Әкрәм Бейиш ағайдың башқұрт тілінде йөргән ғәрәп һәм фарсы һүҙҙәре дигән бер һүҙлеге бар. Ана шул һүҙлекте мин бүген тиз генә укып сыктым да, күҙ йүгертеп һәм ҡайһы бер уйҙарымды бында әйтеп китергә булдым. Был китапты укып сыҡҡандан һуң мин бер бәләкәй генә мәҡәлә яҙғайным. Иншалла Фейсбукка кереп уҡырһығыҙ. Хәҙер мына видеола мин әҙерәк икенсе төрлөрәк темаларҙы күтәрергә теләйем. Ҡыҫҡаһы ошо мәҡәләнең дауамы тип әйтергә лә була инде. Бында бирелгән һүҙҙәрҙең ҡайһыларын мин яҙып алдым һәм ана шул һүҙҙәргә аңлатма биреп киткем килә. Ни өсөн тигәндә, беҙ һүҙҙәргә нисектер ябай ғына ҡарайбыҙ. Кемдер әйтәйек 1000 һүҙ белә, сабыйҙар, кемдер 2000, кемдер 20 000. Кешенең теле уның уй фекерен билдәләй. Ә кешенең уй фекере уның фиғелен, ҡылыҡтарын, ғәмәлен билдәләй. Шуға кем нинди һүҙҙәр ҡуллана, телде ни тиклем яҡшы белә, төплө өйрәнгәнме ул, өйрәнмәгәнме, мына шуларҙы әгәр беҙ белһәк, күп нәмәне аңлар инек. Мәҡәләне кереп уҡырһығыҙ. Ләкин ҡыҫҡаса ғына әйткәндә, беҙ ниндейҙер бер айырым һүҙҙе беләбеҙ икән. Был бары тик һүҙ түгел. Был ошо һүҙгә бәйле булған ниндейҙер ваҡиға, күренеш, хатта аҡида. Кешенең мына аҡидаһы ошолай ғына була ала бит инде, белеме, кемнеңдер киңерәк, кемдер бик киң белемгә эйә. Ана шул белем һүҙҙәргә таяна. Ошо һүҙҙәрҙе яҙып алғас, мин ҡарап ултырҙым да, ысынлап та, уларҙың күбен хәҙерге башҡорттар белмәй бит инде. Белмәгәс, тимәк, улар ана шул һүҙҙәргә бәйле булған күренештәрҙән дә йыраҡ тора. Был күренештәр улар өсөн ят. Уларҙы эшләй ҙә белмәй, сөнки һүҙҙәре һәм быны теге атаған символдары булмаған баштарында. Әгәр мына ниндейҙер бик артта ҡалған халыҡ араһына беҙ килһәк, мәҫәлән, беҙ уларға әйтәбеҙ, компьютер йәки интернет. Хәҙер бәлки бөтәһе лә беләлер ул, ләкин бер нисә йыл элек. Әгәр беҙ килеп уларға әйтһәк, мәҫәлән, компьютер тиһәк, улар нисек быны күҙ алдына килтерә алырҙар ине? Был бит инде бер ябай ғына һүҙ түгел. Ана шул һүҙҙе тулыһынса аңлап бөтһөн өсөн кешене уҡытыр кәрәк. Мына ул компьютер, уның шундай мына мөмкинселектәре бар, һеҙ уның менән шуны эшләй алаһығыҙ. Тимәк, мына бер ябай ғына һүҙ, әгәр кеше уны яҡшы итеп аңлай икән, уның тормошо ла үҙгәрә. Быға тиклем белмәгән күп нәмәләрҙе ул аңлай башлай һәм яйлап ҡына шул аңлаған нәмәләрен ул үтәй. Һәм мына ошо һүҙҙәргә ҡарап ултырып, шундай уйға килдем, бәлки уларға аңлатма биреп китһәм, ошо видео аша бик һәйбәт булыр ине. Мына аслан тигән һүҙ, мәҫәлән, аслан. Беҙ ҡулланмайбыҙ бит инде уны, аслан. Русса беҙ вообще тейбеҙ. Мына ябай башҡортҡа шундай һорау биреп ҡарағыҙ әле, вообще башҡортса нисек була ул? Аслан тигән ғәрәп һүҙе бар. Ләкин беҙ мына йәшәйбеҙ, ана шул рус һүҙен өйрәнеп алғанбыҙ да, һөйләм төҙөгәндә вообще тип һөйләп тип ултырабыҙ. Аслан тигән һүҙ беҙҙә ҡасандыр булған бит инде. Ни өсөн аслан һүҙе вообще һүҙенән матурыраҡ һәм яҡшыраҡ? Бының турала мәҡәләлә уҡырһығыҙ. Артабан. Бөтә һүҙҙәрҙе лә уҡымайым, ҡайһыларын ғына. Батыл. Нимә ул батыл? Һүҙлектә батил тип бирелә шикелле, ләкин батыл тип әйтеү дөрөҫөрәктер ул. Ялған булған бөтә нәмәне лә беҙ Ҡөрьәнсә батыл тип әйтәбеҙ. Ниндейҙер уйҙар, ниндейҙер аҡида, ниндейҙер дәлилдәр батыл була ала. Ул батыл тигән һүҙ бик киң һүҙ. Быны беҙ иҫтә ҡалдырырға тейешбеҙ, сөнки шәрғи ғилемдәр өйрәнгән кеше был һүҙҙе йыш ҡулланасаҡ. Артабан. Борһан. Ғәрәп һүҙе, бүрһән. Был кире ҡаға алмаҫлыҡ дәлил. Борһан. Әгәр кемгәлер борһан килтергәндәр икән, ниндейҙер эш өсөн йәки күренеш өсөн, ул мана ошо борһандан һуң бер нәмәлә үҙенән өҫтәргә тейеш түгел. Мана Алла Тәғәлә кешелеккә индергән Ҡөрьән. Ҡөрьән ул борһан.
Кыямәт көндә беркем дә әйтә алмаячак, мин бит белмәнем тура юлды. Миңа беркем дә бер нәмә дип әйтмәде. Юк, Алла Тәгалә безгә борһан күрһәткән һәм ул Коръән. Артабан Бәҙәви дигән кызык һүз бар. Бәҙәви русса бедуин була. Элек ул сүллектә яшәгән теге шундый кырын гарәптәр тураһында әйткән булгандыр. Бедуин Бәҙәви дип башкортса Бәҙәви була. Ләкин хәзерге заманда наҙан, үзен тота белмәгән кеше өсөн шул һүзне кулланырга була. Бәҙәви. Ваба. Ваба дип яҙыла инде ул. Ваба. Без йыш кына вирус дип әйтәбез. Таж вирусы. Ана шул вирус дигән һүзне ваба дигән һүзне алмаштырырга була. Был да гарәп һүзе. Шунан вәлимә. Әлбиттә, был телгә кереп китһә ошо һүз, уны вәлимә дип әйтәсәктәр инде ул. Ләкин гарәпсә вәлимә дип әйтелә. Вәлимә. Никах вакытында кешеләрне һыйлайбыз бит инде. Өҫтәл куябыз, ана шул вәлимә дип атала. Был мосмандарҙың ғәҙәте, ул булырға тейеш. Вәлимәгә без туғандарыбыҙҙы, дуҫтарыбыҙҙы саҡырып, ана шул никахҡа шаһитлыҡ ҡылырға тейешбеҙ. Вәлимә. Артабан ғәзимәт. Мана һорағыҙ әле ябай кешенән, решительность нисек була ул? Решительность. Ниндәйҙер эште эшләргә беҙ ниәтләгәнбеҙ икән, беҙҙең булырға тейеш ошо тойғо. Ғәзимәт. Решительность. Был эшкә шулай теләп һәм ҡыйыулыҡ менән тотонорға тейешбеҙ. Ана шул була ғәзимәт. Артабан ғибта. Бик ҡыҙыҡ һүҙ. Ғибта. Мына хөсөтлөк, көнләшеү тигән нәмә бар. Ислам дине буйынса мосолманға көнләшергә тейеш түгел. Әйтәйек, матур өй төҙөгән, машинаһы бар, балалары бар, һаулыҡ биргән Алла Тәгалә. Әгәр ниндәйҙер мосолман икенсегә ҡарап шул хөсөтлөк яки көнләшеү тоя икән, был гонаһ. Ләкин ғәрәп телендә тағы ғибта тигән һүҙ бар. Һәм ошо һүҙлеккә ҡараһаҡ, беҙҙә лә булған икән, уны ҡулланғандар беҙҙең ата-бабалар. Ғибта ул беҙ кем менәндер һоҡланабыҙ һәм унда булған ниғмәтте беҙ үҙебеҙгә лә теләйбеҙ. Һәм беҙ уныңа хәйер, изгелек теләйбеҙ, Алла Тәгалә арттырһын, бәрәкәт бирһен. Ләкин мана миндә лә шул һыҙат яки шул мөлкәт, шул нәмә булһа ине тип уйлаһаҡ, был мөмкин. Күрҙегеҙме, мана бер бәләкәй генә һүҙ, ә беҙгә ниндәйҙер аҡиданың бер өлөшөн асып бирә. Ошо һүҙҙе белгән булһа кеше, ул теге көнләшеүҙең ниндәй төрҙәре булғанын да аңлар ине. Шулай бит. Ғибта. Тимәк, ғибта тигән һүҙҙе лә ҡуллана алабыҙ. Шунан ғонсор тигән һүҙ бар икән. Ғонсор. Элемент. Мына беҙ нимәлер аңлатырға теләһәк, хәҙер беҙ шул рус һүҙен ҡулланыр инек. Элемент. Нисә элементтарҙан тора, был нәмә нисә элементтан төҙөлгән тип шулай һөйләшәбеҙ. Ләкин ғонсор тигән һүҙ бар, шуны ҡуллана алабыҙ. Артабан ғөзләт. Ғөзләт нимә ул? Ғөзләт русса әйткәндә уединение. Бында мин яҙғанмын, йәйә эсендә чаще для поклонения. Әгәр кеше кем менәндер ғәйбәт, ләстит һатып ултырыр урынына сығып китә лә, икенсе айырым өйөндәме унда, яки берәй урында ултырып зикр ҡылып, нәфел намаҙҙар уҡый икән, ул кешеләрҙән айырылды. Ғөзләт. Русса уединение. Ошо ғәмәл яҡшы һанала. Һәр ваҡыт кеше менән бергә булып, теге буш һүҙҙәр һөйләп ултырыу ул яҡшы түгел ул, ҡәрҙәштәр. Ҡайһы ваҡыт ошо ғөзләтте эшләп алыр кәрәк үҙең өсөн. Бына тағы бер һүҙ белдек, һәм һүҙ генә лә түгел, ниндәйҙер бер төшөнсәне өйрәндек. Артабан дақиҡа тигән һүҙ булған элек. Дақиҡа. Хәҙерге ғәрәп телендә дақиҡа ул минута. Беҙ әлеге көндә рус һүҙен ҡулланабыҙ, ә әйтә алабыҙ дақиҡа тип. Был яҡшы. Беҙ үҙебеҙҙең онотолған һүҙҙәребеҙҙе кире ҡайтарабыҙ. Шулай уҡ дәһри. Атеист. Беҙ хәҙер атеист тип әйтәбеҙ бит инде, ләкин ул ғәрәп телендә дәһри тип атала. Һәм беҙҙең ата-бабаларыбыҙ ошо һүҙҙе ҡулланған. Дәһри тип әйтергә була һәм кәрәк тә. Шулай уҡ зәмһәрир. Зәмһәрир. Был һүҙ Ҡөрьәндә бар. Йыш ҡына кешеләр мына йәһәннәмдә
ғазап тураһында уйлағанда, унда тик ут бар дип уйлайҙар. Ләкин Алла Тәғәлә, Алла һаҡлаһын беҙҙе йәһәннәмгә эләгеүҙән, ана шул йәһәннәмгә эләккән кешеләр өсөн төрлө ғазаптар билдәләгән. Ана шул ғазаптарҙың бере ул зәмһәрир, ныҡ ҡаты һыуыҡ. Шул тиклем ҡаты һыуыҡ, кешеләр ул һыуыҡтан утҡа ҡасырға теләйәсәктәр, тейелә тәфсирҙәрҙә. Зәмһәрир. Бына тағы бер һүҙҙе белеп ҡуяйыҡ. Истибдәт. Истибдәт ул диктатура. Кемдер түрә булып ала ла, ана шул истибдәт ҡыла бит инде. Бер кемдең дә фекерен тыңламай, уның шураһы юҡ, кешеләрҙе һанға һуҡмай, ҡыҫҡаһы истибдәт ҡыла. Был диктатура тип атала. Һәм хаким, түрә булараҡ үҙен тота белмәгән кеше, ана шул боҙолоп киткән, тәкәбберләнгән кеше, ана шул истибдәт ауырыу менән ауырый инде. Артабан истилах, терминология. Бында ла беҙ рус һүҙен ҡулланабыҙ, ә истилах тигән һүҙ матурыраҡ, минеңсә. Артабан ябай кешенән һорайыҡ әле, намек башҡортса нимә була? Күбе белмәй. Киная. Киная тигән матур һүҙ бар. Шуны ҡуллана алабыҙ. Артабан мәйел. Нимә ул мәйел? Дөрөҫөрәге, кем ул мәйел? Русса склонный. Кеше, мәҫәлән, уҡыуға мәйел була ала. Йәки ниндәйҙер насар эшкә мәйел. Шул һүҙҙе иҫтә ҡалдырығыҙ. Тағы бер Ҡөрьәни һәм хәҙистәрҙә ҡулланылған һүҙҙе белерһегеҙ. Мәркәз. Мәркәз русса центр, клуб. Бына ғәрәп илдәрендә, Төркиәлә мәркәздәр була. Күп мәркәздәр. Ҡөрьән уҡырға өйрәнеүселәр, тел уҡырға теләүселәр өсөн төрлө мәркәздәр. Был һүҙ ҙә беҙҙең телдә бар, уны ҡуллана башлар кәрәк. Артабан нөфүҙ. Нөфүҙ тигән һүҙ бар. Әлеге көндә беҙ тик авторитет тигән генә һүҙ ҡулланабыҙ. Авторитеттың төрлө мәғәнәләре була бит инде. Ләкин авторитет тип әйткәнсе, нөфүҙ тип әйтеү ул матурыраҡ. Артабан саратан. Рак тигән ауырыуҙы беләһегеҙ бит инде. Саратан ул ғәрәп телендә ҡыҫала. Ләкин табиптар тарафынан ул рак мәғәнәһендә ҡулланыла. Беҙ ана шул рак тигән һүҙҙе саратан тигән һүҙ менән алмаштыра алабыҙ. Артабан тасхих. Бына сахих хәҙис тиһәк, бөтәбеҙ ҙә аңлайбыҙ ул бит. Мосмандар сахих тигән һүҙҙе белә, дөрөҫ тимәк. Тасхих нимәнелер дөрөҫләү. Күбебеҙҙең Ҡөрьән уҡыуы тасхихҡа мохтаж. Сөнки беҙ яңылыш уҡыйбыҙ. Шуға әгәр кемдер Ҡөрьән тасхихы дәрестәрен бирә икән, шунда барығыҙ. Бына тағы бер һүҙ өйрәндек. Артабан тәғзия. Тәғзия белдереү. Соболезнование. Соболезнование тип беҙ тик русса әйтәбеҙ әлеге көндә. Ләкин шәриғәт күҙлегенән хәҙистәрҙә килгән һәм беҙҙең ата-бабаларыбыҙ ҡулланған һүҙ булған икән, шул тәғзия. Белеп ҡуйығыҙ. Артабан тәғриф. Определение. Хәдис һүҙенең тәғрифе. Определение слова хадис. Тәғриф. Тәғриф. Еңел генә һүҙ. Бында мин шундай еңел, иҫтә ҡала торған һәм кәрәкле һүҙҙәрҙе яҙып алғанмын. Артабан тәржих. Тәржих русса була предпочтение. Бына беҙ иң көслө дәлил артынан эйәрергә тейешбеҙ. Ләкин дәлилдәр күп бит инде. Әле лә иғтибар итһәгеҙ, бер ғалимдар бер төрлө һөйләй, икенселәр икенсе төрлө. Ләкин беҙ ошо дәлилдәр араһынан иң дөрөҫөн һайлап алырға тейешбеҙ. Ана шул тәржих тип атала. Ниндәйҙер дәлилгә беҙ тәржих ҡылырға тейешбеҙ. Артабан тәфтиш. Алла Тәғәлә һаҡлаһын. Обыск. Бына башҡортса һорағыҙ кешеләрҙән, обыск нимә була ул башҡортса? Эҙләнеү түгел бит инде ул. Була тәфтиш. Әле ғәрәптәр ҙә ана шул мәғәнәлә ҡуллана был һүҙҙе. Беҙҙең һүҙлектәрҙә лә ул бар. Артабан тәһдид. Тәһдид. Угроза. Угроза. Беҙ хәҙер нисек һөйләшәбеҙ? Һин миңә угрожать итәң тип. Ләкин уның беҙҙең һүҙлектәрҙәге бәдәле, бәдәл, аналог. Ул тәһдид. Артабан хатиф. Хатиф. Ғәрәпсә хәтиф тип атала был һүҙ. Күңелде өйкәгән ниндәйҙер эске тауыш бирә. Ләкин беҙ был һүҙҙе телефон мәғәнәһендә ҡуллана алабыҙ. Сөнки ғәрәптәр әле ҡуллана. Хәтиф. Артабан һәндәсә. Геометрия йә инженерия. Шундай матур һүҙ бар. Һәм һуңғы һүҙ шиғи. Шиғи. Шиит.
Без хәзер шиит дип әйтәбез бит инде, ләкин шиит ул рус сүзе. Менә ошо һүзләр. Мин бөтәһен дә бирмәдем. Бында бер өлеше генә. Видеоның астында был һүзләрнең бөтәһен дә табырһығыз, шул һүзләрне ятлагыз, кулланыгыз һәм халыкка еткерегез. Теге вакыт мин әйткән бит инде, китап, һүзлек, ниндидер энциклопедиялар язу йитмәй ул егеттер. Ана шул безнең өчен галимдар нимәлер язган. Без ул һүзләрне алып, куллана башларга тиешбез. Без бит телде тазартырга теләйбез. Был нисек була? Яйлап кына ошо онытылган һүзләрне керетеп, бер 5, 10, 20 ел эчендә тулыһынча без телебезне тазартып бөтә алабыз. Әлбәттә, бөтә һүзләрне алмаштырып булмай. Мәсәлән, интернет ул кайда барһагыз да интернет инде ул. Хәзерге заманда ундай телде мин белмәйм. Интернетты икенче төрле дип әйткән телде. Ләкин нимәне алмаштыра алабыз? Без алмаштырга тиешбез. Үзебездән дә матур итеп, дөрес итеп сөйләшүне талап итәргә тиешбез. Һәм тирә-яктан да. Карагыз, моны кай вакыт урамда күрәбез. Кайда нимә башкортча язылган, бөтәһе лә хаталы. Был эш менән барыбер кемдер шөгыльләнергә тиеш. Моны Рабкоров урамын, Һыйырдар колы. Белмәйм, кемдер көлә, тик интернетта шуның һүрәтен җибәрәләр. Мин моны мыскыллау дип кабул итәм. Ана шундый язуларны элгән кешеләрне казага, ягъни судка тартырга кирәк минеңсә. Чөнки был ысынлап та телдән көлгән һымак була. Ниндидер икенче халык рөхсәт итмәс ине үзләренең телен шулай итеп бозып, кәкре-бөкре язып кайдалыр элеп куюларын. Шуңа без дә телебезгә игътибар итәйек. Ана бүген алган һүзләрне исмаһам куллана башласак, тора-бара икенче һүзләрне дә өйрәнеп алсак, иншалла безнең тел яңынан терелеп китер ине. Җазакумуллаһу хайран. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһ.